Menta kesngi ka khat pratarik ya yong ar hajar ar phulai ka raj mar ngar kala pendap ya ka jingle niam pom belang hapo yo maulong ka badan hanong po. Kani ka yo ka hap hapo ka hima melim sim ship hapo ka jing pet jing khmi jong ibasan nong kse. Ha kani kesngi le niam pom belang lawan man sakhiru da ubasan nong kse basan nong umlong umentri ka hima melim usiem ka raj mar ngar ki duhulia bat ki pat ba. Kum man shupen kan mau ya kani kayo la jutep kum kayo mau long ne kahat marngar nadu usnam khat khandai spa khat san haki por badang don hapo kahima shilong. Hadian ka jingwan upareng kane ka raj ka klemdo bat kaniam ka rukom kane hadu menta bat la pendap ya ka jingle niam ka kania ka kriam man la usnam ha ubenaya yong hapo jong kane kayo. Ya kani ka jingle niam la pendap da ka kurs im ubadei usos la ne ukot wal bat ka kur damlong ka badei ru ka kur kisangot. Ha kani ka jingle niam la penon kam ya ka belang ka beli artli kisi aringko uwe ubayong bat ubasau. Ukolong uskau ukpuro bala teliat ni bha bat ulo ta umslakat kawat lamban pom belang bat ya kini ketiar la song hai jan sala bali bat la pendap ya ka jingle niam ha khamat jong umau bena ki mau niam mau rukom.
kene kede kejinglet niam kamu kadem nang utaka kableyo blehat ki balabuk naduk tilam syua haduk menta menero katar barang banga kabahap apa imam melim kinang ne penek pensa akan niam karukam apa kayo maulong kene kayo maulong keladan syua ka kat kendai katsan syua kita kisnan keladan apa kene kayo buat kejinglet niam naduk takipor naduk kupor himasilong kaya iter haduk ini ya kene kede kebajinglet niam kebasisin sistem keban bahaga lam takri kapateng karep karyang kenang ban lai kana kena ba mensau hakalai kawan kenang ban kyak krak kipai ikun ki hajar ki bawan ya wan ha den kajing tumu kane kebalek niam lerekam kede kata kaba kede na kapenta kane kaknya ka kriam ga pindah menta kasnge ubnai april niam ka pendap kaknya ka kriam kadan arkur Andrei nakakur wei pom ya blang udah nakakur sim udah usok selang bangi baangga kutual bapendep kakenia kakriam jong kakur sim wei udah usungot rai bapom ya siar udah nakakur damlang ladadan gino ke basitam hapdeng jengki dan tangkitu ki arkur di bala aban pendep ladadan basitam ro ki hapen mi wat ada ru kelong di baret ro kedeban simbenta ban pendep kata kakenya kakriam katum kreatif dan dakiwe pat kikur kinomla ban pendep kata kakenya kakriam ban yarap ya kita ki arungut pat ni nakal yang kator bara ngijit nak pedeng kilom san kat ki banda ki anda ki mon sunga kata gede ban pendep katanya kakanyam karkom ko kayo maulong